أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbemde Hz. Ali radıyallahu anh'ın zikrini beyan ettiydim, o devam ediyordu. Bugün dahi bu konuda beyan edeceğim. Hz. Ali radıyallahu anh muakatı konusunda kardeşler kimiyle kardeş yapıldı. Bu konuda rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ali'yi iki defa kendi kardeşi olduğunu beyan etti. Bir defa Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirler arasında Mekke'de muakat yaptı. Sonra muhacirlerle ansar arasında Medine'de hicretten sonra muakat kurdu. Yani kardeşlik kurdu. Ve her iki seferinde Hz. Ali'ye dedi ki Anta ahi fi dünya vel ahire. Sen dünya ve ahirette benim kardeşimsin. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ali bin Abu Talib ve Hz. Hasan bin Hunayf arasında muakat yaptıydı. Kardeşlik kurduydu. Muakat ne zaman oldu? Bu konuda zikir vardır. Tarihte şöyle zikredilmiştir. Muakat iki defa oldu. Sahih Buhari'nin bir şari Allama Kastalani beyan eder. Muakat iki defa oldu. İlk defa hicretten önce Mekke'de muhacirler arasında oldu. Hz. Resulullah, Hz. Ebu Bakr, Hz. Ömer ve Hz. Osman ve Hz. Abdurrahman bin Avf arasında, Hz. Zübeyir ve Hz. Abdullah bin Mesud arasında, Hz. Ali ve kendisi arasında muakat yaptı. Sonra Medine teşrif buyurduğu zaman muhacirlerle ansar arasında Hz. Enes bin Malik'in evinde muakat yaptı. İbn Sa'd beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 100 ashab arasında muakat yaptı. 50 muhacir ve 50 ansar arasında kardeş olduklarını beyan etti. Muakat bu demektir. Hz. Ali Bedir gazvesiyle birlikte bütün gazvelere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Tabuk gazvesi dışında, Tabuk gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ehl-i Ayyal'ın bakıcı için onu görevlendirdiydi Medine'de. Hazret Salba bin Ebu Malik beyan eder. Hazret Sa'd bin Ubada her seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından alem bardar olurdu. Alem taşıyan, bayrak taşıyan. Savaş olduğu zaman Ali bin Ebu Talib bayrağı eline alırdı. Gazve-i Uşeyre Cemadiyul Ula 2. Hicri'de oldu. Tarih kitaplarında onun gazvesinin adı Gazve-i Uşeyre dışında Gazve-i Zulkuşeyre, Zatul Uşeyre ve Useyre dahi beyan edilmiştir. Uşeyre bir kalenin adıdır. Hicaz'da Yembu ve Zulmarva arasında bulunmaktadır. Bunun hakkında detaylarını beyan ederek Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır.
Cemadi Uluva 2 Hicri'de Mekke Kureyşi tarafından bir haber alarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirlerin bir cemaatiyle birlikte Medine'den çıktı ve arkasında kendi süt kardeşi Abdüssalma bin Abul Asad'ı amir olarak görevlendirdi. Onu burada deniz kenarına olan Yembu adlı yere gitti ve orada Kureyş ile karşılaşmadı. Fakat burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Mudlec kabilesiyle birlikte bir anlaşma yaptı ve geri döndü. Hazreti Ali bu gazveye katıldı. Bununla alakalı olarak Müsned Ahmed bin Hanbel'in rivayeti şöyledir. Hazreti Ammar bin Yasir beyan eder. Gazve Zatul Şehre'de Hazreti Ali ve ben biz kardeş idik yolda. Arkadaş idik. Resulullah öyle bir yere gitti ve orada ikamet etti. Biz Banu Mudlic'in insanlarını gördük ki onlar hurma meyvelerinde bir pınar üzerinde çalışıyorlar. Hazreti Ali bana dedi ki Ebu Yakzan düşüncen nedir? Biz onlara gidelim ve bakalım mı ne yapıyorlar. Biz onların yanına gittik ve onların işini gördük belli bir müddet. Sonra biz uykuya daldık. Ben ve Hazreti Ali oradan yürüdük ve hurma ağaçları arasında yerde uyuduk. Resulullah adına, Allah adına yemin ediyor. Resulullah dışında bizi uyandırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ayağıyla bizi uyandırdı. Bizim bedenimizde toprak vardı. O gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin bedeni üzerinde toprak görerek buyurdu ki ey Abu Turab. Sonra dedi ki sen ben sana iki kötü insan hakkında söylemeyeyim mi? Abu Turab'ın zikri daha önce de geçen hutbede olduydu. Camide uyuyordu ve toprak vardı ve Resulullah Abu Turab dedi. Abu Turab adıyla konuştu ve kendi künyesi Abu Turab olduydu. Belki o zamandan beri bu isim koymuş olabilir. Daha sonra yahut her iki yerde beyan etmiş olabilir. Belki eğer önceki olay ise önceki olay olduğu gibi görünüyor. Her neyse ben sana iki kötü en bedbaht insan hakkında söylemeyeyim mi? Hazreti Ali dedi ki evet ya Resulullah. Resulullah buyurdu. Dedi ki ilk kişi Semud kavminin idi ki Salih aleyhissalatü vesselamın devesinin ayaklarını kesti. İkincisi ey Ali senin başına saldıracak ve kan ile senin sakalını dolacak. Gazve-i Safvan Bedrül Uliya Cemadiyul Ahir'de oldu. 2 Hicri'de. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh bu konuda detaylarını şöyle yazmıştır. Daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Gazve-i Şehre'den Medine'ye geri geleli 10 gün dahi geçmemişti. Ki Mekke'nin bir reisi Kuzmun Cabir Feri Kureyş'in bazı askerlerle birlikte hızlı bir şekilde Medine'de bir yere saldırdı. Otlak vardı ve Müslümanların develerini oradan alıp gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı. Hemen Zeyd bin Harisa'yı emir olarak görevlendirdi. Muhacirlerin bir cemaatiyle birlikte onun arkasından gitti. Ve Safvan'a Bedir yanında bir yer var. Onun arkasından gitti. Fakat o kurtulup gitti. Bu gazve-i Bedrül Ula dahi denilir. Bu gazve zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye beyaz bayrak verdiydi. Bedir gazvesi 2 Hicri Mart 623 senesinde olduydu. Ve onun zikri
ve Hazreti Ali hakkında zikir vardır. Şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali, Hazreti Zübeyir, Hazreti Sa'd bin Abi Vakas, Hazreti Basbas bin Amr, bunları müşriklerin haberini almak için Bedir çeşmesine gönderdi. Onlar hayvanların su verdiklerini gördü. Müşriklerin bu cemaatini yakalayarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine getirdiler. Bedir gazvesi zamanında her iki ordu karşılıklıydılar. Rabia'nın iki oğlu Şeyba, Utbe ve Velid bin Utbe çıktılar. Ve mübarezeti davet etti. Muaz, Muavviz ve Afra'nın oğullarıydı. Onlar için mukabele için çıktılar, yarışmak için, ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu sevmedi. Müslümanlarla müşrikler arasında ilk savaş olsun, Ansar katılsınlar. Resulullah sevdi ki kendi amcasının oğulları ve kendi kavmi vasıtasıyla bu yücelik belli olsun. Ansar'a emir verdi. Onlar geri döndüler saflarına ve kendisi için hayır kelimesini kullandı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için. Sonra müşrikler dediler ki, ey Muhammed, bizim için, bizim kavmi için bize eşit olan kimseleri gönder kavmimizden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dedi ki, ey Banu Haşim, kalkın. Hakkınız için savaşın. Allah-u Teala sizin peygamberinizi onunla göndermiştir. Batıl ile geldiler. Allah-u Teala'nın nurunu söndürmek istiyorlar. Hazreti Hamza bin Abdülmuttalib, Hazreti Ali bin Ebu Talib, Hazreti Ubeyda bin Haris ayağa kalktılar ve onlara ilerlediler. Utba dedi ki, biz tanıyalım, konuşun. Bunlar üzerinde miğfer vardı, onun için bakamadılar. Hazreti Hamza dedi ki, ben Hamza bin Abdülmuttalib'im. Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in arslanıyım. Utba dedi ki, ben haliflerin şiiriyim. Bu senin kimdir seninle birlikte? Hazreti Hamza dedi ki, Ali bin Ebu Talib ve Ubeyda bin Haris. Utba dedi ki, iyidir bunlar. Sonra ey Velid, kalk. Hazreti Ali onun mukabele için çıktı ve kılıç kullandılar ve Hazreti Ali onu öldürdü. Sonra Utbe kalktı ve ona mukabil Hazreti Hamza çıktı. Her ikisi arasında kılıç kullanıldı. Hazreti Hamza onu öldürdü. Sonra Şeybe kalktı. Hazreti Ubeyda bin Haris çıktı ona mukabil. O Hazreti Ubeyda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları arasında en yaşlıydı. Şeyba Hazreti Ubeyda'nın ayağına kılıç vurdu. Onu yırttı. Hazreti Hamza ve Hazreti Ali Şeybe'ye saldırdılar ve onu öldürdüler. Bu rivayet 2 sene önce dahi bunun bir kısmı beyan ettiydim. Ben tekrar beyan ediyorum. Başka bir rivayet var. Bunun zikri şöyledir. Hazreti Ali beyan eder. Utba bin Rabia ve onun arkasında kardeşleri dahi çıktı ve dediler ki, kimdir bizim için yarışa çıkan? Ansar'ın birçok gençi çıktılar. Utba dedi ki, siz kimsiniz? Onlar dediler ki, biz Ansar'danız. Ansar dedi ki, sizinle bir ilişkimiz yok. Amca oğullarımızla savaşmak istiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ey Hamza kalk. Ey Ali kalk. Ey Ubeyda bin Haris ilerle. Hamza Utbe'ye doğru ilerledi ve Hazreti Ali diyor ki, ben Şeybe'ye doğru ilerledim. Ubeyda bin Velid arasında savaş oldu. Her ikisi yaraladılar kendisini. Sonra bir Velid'e dikkat ettik. Onu öldürdük. Ve Ubeyda'yı biz savaş meydanından sahasından geri getirdik. Hazreti Ali radıyallahu anhu Bedir gazvesi hakkında beyan eder. Orada kafirlerin sayısı Müslümanlardan kat kat fazlaydı. Geceleyin
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında acizane dualarda bulundu. Meşgul oldu. Kafirlerin ordusu bize yaklaştı ve biz onların önünde saflara girdik. Birdenbire adamın birisini gördük ki kırmızı deve üzerindeydi ve onun devesi yürüyordu insanlar arasında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Ali, Hamza, kafirlerin yanında olanlara sorun ki bu kimdir ve ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki eğer onlardan birisi size iyilik yapabilirse o develidir, kırmızı develi. Bu arada Hazreti Hamza radıyallahu anh dahi geldi ve dedik Utba bin Rabia'dır. Kafirlere savaşa mani oluyor, yasak ediyor. Ebu Cehil dedi ki sen korkaksın ve savaştan korkuyorsun. Utba coşku da dedi ki bugün göreceğiz ki korkak kimdir? Her neyse. Ondan sonra savaşa katıldı. Hazreti Ali'den rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir gazvesi günü benimle Hazreti Ebu Bakır hakkında dedi ki aranızdan birinizin solunda Hazreti Cibrail ve ötekinin sağında Hazreti Mikail ve Hazreti İsrafil yüce melektir. Sabah zamanında gelir ve saflarda bulunur. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Bedir gazvesinin zikrini şöyle yapmıştır. Hazreti Ali diyor ki savaşarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i düşünüyordum. Ben kendisine doğru kaçıyordum. Fakat her ne zaman gittiysem kendisini secdede gördüm ağladığını. Ve dinledim ki kelimesi, dili üzerinde kelimeler vardı. Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Hayyu Ya Kayyum. Benim Rabbim, benim canlı diri Rabbim, benim efendim. Hazreti Ebu Bakir bu durumunu görerek Ebu Bakir rahatsız oluyordu. Ve arada bir arz ediyordu. Ya Resulallah, benim annem babam size feda olsunlar, siz üzülmeyin. Allah-u Teala mutlaka sözlerini yerine getirecek. Ancak buna rağmen kendisi dua ediyordu. Ve bu korku içindeydi ki Allah-u Teala'nın sözleri bazen şartlı olur. Hazreti Fatma ile evlilik 2 Hicri'de oldu. Hazreti Ali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine Hazreti Fatma ile evlenmek istediğini söyledi. Resulullah kabul buyurdu. Hazreti Enes beyan eder. Hazreti Ebu Bakır ve daha sonra Hazreti Ömer her ikisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine Hazreti Fatma ile evlenmek istediğini söylediler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sessiz kaldı ve cevap vermedi onlara. Hazreti Ali beyan eder. Ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine çıktım. Ve arz ettim ki Hazreti Fatma ile benimle evlendirir misiniz? Resulullah dedi ki mihir için elinde bir şey var mı? Ben arz ettim ki benim atım ve benim zırhım vardır. Resulullah dedi ki at sana gereklidir. Zırhını sat. Ben zırhımı 480 dirheme sattım ve mihir hakkını elde ettim. Parasını. Bir rivayeti vardır. İnsanlar diyorlar ki mihir hakkını ne olursa olsun biz daha sonra vereceğiz, bakacağız. Resulullah dedi ki önceden hazırla parayı. Demek ki hemen verilmek hakkıdır. Bazı kimseler bana yazıyorlar. Şimdi kadınlar hak mer istiyorlar ki halbuki istiyorlarsa onların hakkıdır. Hemen verilmeli. Ve kavgalar oluyor ve daha sonra boşanmaya kadar iş gidiyor. Halbuki bunun onunla alakası yok mihir hakkının. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Ali zira Hazreti Osman'a sattı. Hazreti Osman parasını dahi verdi. Ve zırhını dahi geri verdi. Hazreti Ali diyor ki ben o para alarak geldim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kucağına koydum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan bir avuç Hazreti Bilal'e verdi ki bundan biraz koku satın al. Ve bazı insanlar dedi ki Hazreti Fatma'nın çeyiz hazırlayın. Hazreti Fatma için bir yatak, bir içinde bir yastık hazırlandı. Hazreti bir rivayet vardı dedi ki böyle yapmam için Allah-u Teala bana emretmiştir.
evlilikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye dedi ki Fatma sana gelirse ben gelmedikçe bir şey konuşma onunla. Hazreti Fatma Hazreti Ümmü Emin ile birlikte geldiler ve bir yerde oturdu. Ben de bir tarafa oturdum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve dedi ki benim kardeşim burada mıdır? Ümmü Emin dedi ki sizin kardeşiniz ve siz kızınızı mı onunla evlendirdiniz? Resulullah dedi ki evet. İçeri girdi. Hazreti Fatma dedi ki bana su getir. Kalktı ve bu durumda evlilik olabilir. Öz kardeş değil o. Evde bir kap su getirdi. Resulullah onu eline aldı ve ondan içti. Ve Hazreti Fatma dedi ki ilerle. O ilerledi. Resulullah onun başı üzerine serpti su ve dua ederek ve dedi ki Allahümme inni uizuha beka ve zurriyetaha mineşşeytanirracim. Ey Allah ben onu ve onun evladını şeytan merdudden ben senin sığınmana veriyorum. Sonra dedi ki öbür tarafa yüz çevir. Öbür tarafa yüz çevirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun arkasına su serpti ve Hazreti Ali ile de aynı şekilde yaptı. Hazreti Ali'ye dedi ki kendi ehline git. Allah adına ve bereketiyle. Aynı şekilde Hazreti Ali'den rivayet şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir abdest aldı bir kap ile ve Hazreti Ali ve Hazreti Fatma üzerinde serpti su ve dedi ki Allahümme barik fihima ve barik lahuma fi şemlehima. Ya Rabbi her ikisine bereket ver. Her ikisinin birleşmesine bereket ver. Hazreti Ayşe ve Hazreti Ümmü Selma beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu. Biz Fatma'yı hazırlayalım. Hazreti Ali'nin yanına götürelim. Biz eve dikkat ettik. Biz onu Batha'nın hurma ağacıyla iki yastık hazırladık. Sonra hurma aldı ve onun bir evde bir tahta aldı ki üzerine elbise asalım ve su dahi o bidonu oraya konabilsin. Biz Hazreti Fatma'nın evliliğinden daha iyi bir evlilik görmedik. Velime arpa, hurma ve hes bir yeme denili peynir ile birlikte yapılır bu. Hazreti Asma binti Umeys beyan eder. O zamanda bu velime davetinden daha büyük bir davet yoktu. Hazreti Fatma ve Hazreti Ali'nin evliliğinin detaylarını beyan ederek Sirat Hatımun Nebiyyin'de şöyle zikredilmiştir. Hazreti Fatma Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evladı arasında en küçük idi. Hazreti Hatice'nin karnından doğdu ve kendi evladı arasında Hazreti Fatma'yı en fazla severdi ve kendi kişilik iyiliklerinden bu sevgiye ehil idi en fazla. Onun yaşı şimdi 15 yaşındaydı ve evlilik mesajlara gelmeye başlamıştı. İlk olarak Hazreti Fatma için Hazreti Ebu Bakir ricada bulundu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem reddetti. Sonra Hazreti Ömer kabul etti fakat onun ricasını dahi kabul etmedi. Ondan sonra onlar dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in irade Hazreti Ali hakkındadır. Hazreti Ali'ye dedi ki sen Fatma için ricada bulun. Hazreti Ali galiba eskiden istiyordu fakat haya yüzünden sessiz idi. Hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine hazır olarak ricada bulundu. Diğer taraftan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala vahiy ettiydi. İşaret ettiydi Allah-u Teala. Fatma Hazreti Ali ile evlenmeli. Hazreti Ali ricada bulundu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benim hakkımda Allah-u Teala önceden emir vermiştir. Sonra Hazreti Fatma'ya sordu. O da haya yüzünden sessiz kaldı. Bu da bir çeşit rıza demektir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirler ve ansarın bir topluluğunu toplayarak Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın nikahını kıydı. Bu iki Hicri'nin başlangıcı yahut orta
Savaşı'nın olayıdır. Sonra Bedir Savaşı olduktan sonra galiba Mazul Hicca 2'de evlilik yapıldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali çağırarak sordu. Senin yanında mühür için bir şey var mı yok mu? Bu bahçe olayı evlilik olayından önceki olayıdır. Ben doğru söylediydim. Hazreti Ali çağırdı ve dedi ki senin elinde mühürün vermek için bir şey var mı? Hazreti Ali arz etti. Ya Resulallah, benim elimde bir şey yok. Dedi ki zırhı ne oldu? Ben sana verdiydim. Hazreti Ali arz etti ki o vardı. Resulullah dedi ki onu getir. Zırhı 480 dirheme karşı satıldı ve onundan parasını çıkardı, evlilik parasını. Hazreti Fatma'nın verdiği çeyiz bir çarşaf, bir yatak, içinde hurma yaprakları vardı ve bir su. Fatma'nın bir değirmen dahi verdiydi çeyiz olarak. Bu esbab verildiği zaman ev için düşürüldü. Hazreti Ali ile birlikte caminin bir hücresinde kalıyordu. Evlilikten sonra gerekliydi ki ayrı bir ev olsun. Orada karı koca otursunlar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye dedi ki sen şimdi bir ev ara. İkiniz orada kalabilirsiniz. Hazreti Ali gelip geçici olarak bir ev ve girdi. Hazreti Fatıma evlenerek oraya gitti. Evlendikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evine teşrif buyurdu. Ve biraz sus çağırarak dua etti ve o suyu Hazreti Fatıma Hazreti Ali'nin üzerine serpti. Ve dedi ki Allahümme barik fihima ve barik aleyhima ve barik lahuma naslahuma. Ya ey benim Rabbim, her ikisinin ilişkilerine bereket ver ve onun ilişkilerine ver ki diğer insanlarla olsun ve onun nesillerine bereket ver. Sonra bu her iki çifti bırakarak geri döndü. Ondan sonra Hazreti Fatma'nın evine bir gün gitti. Hazreti Fatma Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Harsa bin Numan Ansari'nin yanında birkaç ev vardır. Onlardan birisini bize versin, boşalsın. Dedi ki o bizim için o kadar evleri daha önce boşaltmıştır. Ben şimdi utanıyorum. Harsa öğrendi onu bir yolda. Koşa geldi ve dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ya Resulallah, benim her neyim varsa sizindir. Vallahi benden kabul ettiğiniz benim için çok mutlu verici oluyor. Benim yanımda kalana mukabil. Sonra o muhlis sahabi ısrar ile bir evi boşaltarak verdi. Ve Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma oraya girdiler. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma darlığı yani zuhud ve kanaat gösteriyorlardı. Hadislerde zikir vardır. Hazreti Ali beyan etti. Hazreti Fatıma değirmen ile ellerinde sancı çıktı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna bazı esirler geldiler. Resulullah gitti ve görmedi evde kendisini. Hazreti Fatıma Hazreti Ayşe ile görüştü ve ona dedi ki nasıl ben geldiydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Hazreti Ayşe Hazreti Fatıma'nın buraya evine geldiğini beyan etti. Hazreti Ali diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim evimize teşrif buyurdu. Biz yatağa girdiydik. Biz ayağa kalkmak istedik. Dedi ki siz yerinizde kalın. Sonra bizim aramızda oturdu. Öyle ki ben göğsüm üzerinde ben daha iyi bir şey söylemeyeyim mi? Sizin istediğiniz siz yatağa gittiğiniz zaman 34 defa Allahu Ekber, 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah söyleyin. Bu sizin için bir uşaktan daha iyidir. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet vardır. Hazreti Fatıma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine bir uşak istemek için geldi ve şikayet etti. Fazla iş oluşundan. Dedi ki sen o uşağı göremezsin bizde. Böyle
benden uşak alamazsın. Vermek istemiyordu. Halbuki hakları vardı. Hazreti Ali'nin dahi ganimet malından, fakat vermedi. Dedi ki ben sana öyle bir şey söylemeyeyim mi? Senin için uşaktan daha iyi olsun. Yatağa girdiğin zaman 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber deyiniz. Sahih Müslim'in rivayetidir bu. Hazreti Müslim Mevud Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretini beyan ederek bu olayı şöyle beyan ediyor. Buhari'nin ile alakalı olarak beyan etti. Hadis şöyledir. Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a şikayet etti. Değirmen ile eziyet duyuyor. O arada bazı esirler geldiler Resulullah'ın yanına. Hazreti Resulullah'ın yanına gitti. Evde bulmadı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a haber vererek geri döndü. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve teşrif buyurduğu zaman Hazreti Ayşe Hazreti Fatma'nın geldiğini beyan etti. Resulullah dedi. Resulullah bizim evimize geldi ve biz yatağa girdiydik. Girdiğini biz kalkmak istedik fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yerinize yatılı kalın. Sonra aramızda oturdu. Öyle ki kendi ayaklarının soğukluğunu ben göğsüm üzerinde hissettim, oturdu. Dedi ki ben sana öyle bir şey söylemeyeyim mi? Sizin istediğinizden daha iyidir. O da şudur ki siz yatağa girdiğiniz zaman 34 defa tekbir, 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah deyin. Bu sizin için bir uşaktan daha iyi olacaktır. Diyorlar ki bu olaydan öğreniliyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem malların dağıtımında o kadar dikkatliydi ki Hz. Fatıma bir uşak istiyordu ve değirmen ile eziyet duyuyordu fakat ona uşak vermedi. Dua etmeyi söyledi ve Allah-u Teala dikkatini çekti. Eğer isteseydi Hz. Fatıma'ya bir uşak verebilirdi. Çünkü dağıtılmak için gelen mal Hz. Resulullah'a geliyordu. Sahabeler arasında dağıtılmak için geliyordu ve Hz. Ali'nin dahi hakkı olabilirdi. Hz. Fatıma dahi ona haklıydı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkatli davrandı ve istemedi ki o mallardan kendi akrabalarına versin. Mümkün idi. Onunla gelecekte insan kim bilir ne netice çıkarabilirler ve padişahlar insanlar malını caiz görürlerdi. Onun için kendisine gelen cariye ve esirlerden hiçbirisini Hazreti Ayşe, Hazreti Fatma'ya vermedi. Burada şunu da hatırda tutmak lazım. Bunda kendisinin ve akrabalarının malının payı olduğunu beyan etmiştir Allah-u Teala. Veriyordu kendisi ve akrabalarına. Fakat kendisine bir şey payına gelmedikçe onu ve akrabasına vermezdi. Kendisi de onu harcamazdı. Bir kralın örneğini verebilirsiniz ki Beytülmal'ı öyle korusun. Öyle bir naziri varsa yalnız o pak zat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla yoksa diğer dinler onun benzerini gösteremezler. Hazreti Ali diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bizim evimize geldiler ve dediler ki ikiniz namaz kılmıyor musunuz? Ben arz ettim. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bizim canlarımız Allah'ın elindedir. O isterse bizi uyandırıyor. Resulullah bir şey cevap vermedi ve geri döndü. Teheccüd namazını kılmıyorsan namazda murat teheccüd namazıydı. Teheccüd zamanında eğer gözümüz açılmıyorsa Allah'ın istiyorsa biz kılıyoruz eğer bizi uyandırırsa. Resulullah tartışmadı ve geri döndü. Sonra ben dinledim. Geri giderken kendi elini boğduğu üzerine vuruyordu ve diyordu ki kanal insanı aksara şeyin cadala. İnsan en fazla tartışan birisidir. Hz. Müslim Mevud bu olayı beyan ederek diyor ki bir seferinde geceleyin kendi damadı ve Hazreti kızı Hazreti Fatma'nın evine gitti ve dedi ki teheccüd kılıyor musunuz?
aşağı yukarı gecenin yarısında kılınan. Dedik Hazreti Ali dedi ki çalışıyoruz fakat Allah-u Teala menşeine göre biz uyuyakalırsak teheccüd kılamıyoruz. Dedi ki teheccüd kılın. Ve ondan sonra evine gitti ve yolda sık sık diyordu ki ve kânel insanu aksara şeyin cadala. Bu Kur'an-ı Kerim'in bir ayet-i kerimesidir. Anlamı şudur ki insan kendi hatasını kabul etmez ve birçok delil ileri sürerek bahane uyduruyor ve örtüyor suçunu. Anlamı şuydu ki Hz. Ali ve Hz. Fatıma şu desinler ki arada bir hata yapıyoruz. Niye dediler ki biz Allah-u Teala menşei oluyor. Biz uyanmayalım. Biz uyanık uyuyoruz ve kendi hatasını Allah'a niye isnat ettiler? Hz. Müslim Mevud beyan eder. Bu olayı daha açarak. Hz. Ali kendi olayını beyan ediyor. Bundan anlaşılıyor ki bir seferinde Hz. Ali öyle bir cevap verdi. Orada bir tartışma tarzı vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona öfkeleneceğine yahut kırılacağına öyle latif bir tarz benimsedi ki Hz. Ali hayatının son anına kadar onun tatlılığından lezzet duyuyor olacak. Ve onun aldığı lezzet onun hakkıydı. Şimdi böyle dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sevmediğini beyan ederek her insan ince gören birisi hayret içinde kalır. Hz. Ali karramallahu vecehu diyor ki Bukhari'nin rivayetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece benim ve Fatıma Zahra'nın yanına geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızıydı o. Ve dedi ki siz teheccüd namazını kılmıyor musunuz? Ben arz ettim ki ya Resulallah bizim canlarımız Allah'ın elindedir. O ne zaman isterse uyandırır biz diyor. Bunu dinleyerek geri döndü ve bana bir şey söylemedi. Sonra ben dinledim. Ve kendi budu üzerine elini vuruyordu ve diyordu ki insan birçok konuda tartışmaya başlıyor. Allah Allah. Ne güzel bir şekilde Hazreti Ali'ye nasihat etti ki böyle cevap vermemeliydin. Başka birisi olsaydı tartışmalıydı. Benim durum ve rütbeme bak. Sonra cevabına bak. Bu senin hakkın var mıydı? Böyle benim sözümü reddet. Yoksa en azından tartışabilirdi ki bu senin bu iddian doğru değil. İnsan mecburdur. Ve onun bütün işleri Allah-u Teala'nın elindedir. Ne zaman isterse onu yaptırır. İster namaz gücü versin yahut vermesin. Ve diyor ki cebir meselesi Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. Ancak her iki yoldan hiçbirisini benimsemedi Resulullah. Ne onlara öfkelendi ne tartışarak Hazreti Ali'yi onun sözünün hatasını anlattı. Bir tarafa eğilerek onun bu cevabı üzerine şöyle hayret etti. İnsan çok tuhaftır. Her şeyde mutlaka kendisi lehine bir şey çıkarır ve tartışmaya başlar. Gerçek şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle demesi öyle çok kadar faydası vardı ki onda biri dahi başka birisinin nasihatinden alınamazdı. Bu hadisten biz birçok şey öğreniyoruz. Hz. Resulullah'ın ahlakının değişik yönleri ortaya çıkıyor ve burada onun zikri beyan etmek daha uygundur. Hz. Müslim bu diyor. İlk olarak şunu öğreniyoruz ki dini ne kadar seviyordu. Geceleyin yürüyerek akrabalarına bakıyordu. Birçok insan var ki kendileri iyi olurlar. İnsanlara iyi nasihat ederler. Fakat kendi evlerinin durumu kötü olur. Ve onlarda bu madde olmaz. Kendi ev ahalisini ıslah etsinler. Ve onlar hakkında meşhurdur. Lamba altında karanlık. Nasıl lamba her şeyi aydınlatıyorsa ve kendisinin altında karanlık oluyorsa aynı şekilde bunlar diğer insanlara nasihat ediyor fakat kendi evine bakmıyorlar.
bizim nurdan bizim ahalisi, ev ahalisi nasıl ne istifade ediyor. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna bakıyordu. Onun akrabaları dahi o nur ile aydınlansınlar. Dünyayı aydınlatmak istiyordu o nurla. Ve onun imtihan dahi ediyordu. Akrabaların terbiyesi o kadar yüce bir cevherdir. Eğer kendisinde olmasaydı kendi ahlakında değerli bir şey az olurdu. İkinci şey bu öğreniliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kamil olarak inanıyordu bu insanların önüne attığı talimata ve bir dakika için şüphe duymuyordu onda. Ve insanlar itiraz ediyorlar ki eliyazu billah dünyaya ahmak yapmak için ve saltanatını kurmak için uydurdu. Yoksa vahiy gelmiyordu kendisine, bu böyle değildi. Aksine Resul ve Allah-u Teala'nın Resulü olusu konusunda öyle tesellisi vardı ki onun benzeri dünyada bulunmaz. Çünkü mümkündür. İnsanlara yapmacılık arasında yapabilsin. Fakat bu düşünce yapılamaz ki geceleyin adamın birisi özellikle kendi kızı ve damadının evine gitsin ve onlara sorsun ibadet yapıyorlar mı yapmıyorlar mı? Farz etmemiştir. Eda etmek müminlerin kendi durumuna bırakmıştır. Her kim geceleyin kalkarak eda ediliyor. O zaman gitmesi ve kızına ve damadına nasihat etmesi, teheccüd eda etmek için kamil yakine işaret ediyor ki o insanlara verdiği talimata kendisi inanıyordu. Yoksa bir iftira edici birisi ki bu talimata üzerine ona göre hareket etmemek aynıdır. Evladına öyle geceleyin nasihat edemez bu talimata amel etmek için. Talimat vardır fakat geceleyin nasihat edemez gizli zamanda. Eğer insan yakin varsa o talimata yürümeden insan kemale ulaşamaz. Ona göre amel etmemek eşittir. Fakat nasihat etmek geceleyin gizli zamanda bu ancak o zaman oluyor ki insanın yakini olsun ki bu talimat üzerine hareket etmeden insan en yüce kemalata ulaşamaz. Dinin en yüceliklerine ulaşamaz. Üçüncüsü şu ki onu ispat etmek için ben bu olayı beyan ettim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi anlatmak için tahammül gösteriyordu. Ve kavga edeceğine sevgiyle ona hatası konusunda söylüyordu. Hz. Ali sorusunu böyle reddetmek istedi. Biz uyursak bizim nasıl etkimiz var ki uyanalım. Yetki yoktur. İnsan uyursa nerede bilsin ki filan zaman gelmiştir. Şimdi filan iş yapayım. Allah-u Teala gözümü açarsa namaz kılıyoruz. Yoksa mecbur oluyoruz. O zaman alarm yoktu saatleri. Resulullah hayret etmeliydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde iman. Asla öyle gafil yapmazdı ki teheccüd zamanı geçsin ve kendisi haber almasın. Onun için öbür tarafa yüz çevirerek dedi ki insan söz kabul etmez, kavga eder. Gelecek için çabuk sarf etmelisiniz ki zamanımız geri gitmesin, böyle ertelememeliydiler. Hazreti Ali Karramallahu Vecehu diyor ki ben ondan sonra hiç teheccüdü kaçırmadım. Bu zikir vardır. Gelecekte dahi zikredilecek inşallah. Bugün Pakistan'da durum daha da kötüleşiyor. Bazı memurlar, hükümetin memurları, mollaların arkasında yürüyerek, onlarla işbirliği yaparak bize ne kadar mümkün olursa zarar vermeye çalışıyorlar. Onun için özellikle dua edin. Rabban Ahmedileri dahi Pakistan'da, diğer şehirlerde yaşayan Ahmediler dahi her yerde onları korusun ve onların şerrinden korusun ve onların planları çok çirkin planlardır. Onlardan korusun.
Ahmedileri ve onlara ceza verme, çabuk ceza versin. Ondan sonra ben gayb cenazelerini kıldıracağım. Onun hakkında zikrediyorum. Özet olarak ilk zikir Commander Chaudhry Muhammad Aslam Bey Kanada'dandır idi. 2 Kasım günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Commander Bey 1929 senesinde doğdu. Gujranwala'da. Gujranwala'dan birinci oldu lisede. Sonra Talim-i İslam College ve FC College'da tahsil gördü. BSc yaptı. Punjab Üniversitesi'ne Dr. Abdüsselam'ın hocalığında MSc yaptı. 1948'de Furkan Force'a gitti ve Azad Kaşmir'de görev yaptı. Orada Pakistan deniz kuvvetlerine girdi. Direktör Inter Service Selection Board Naval Headquarters İslamabad'da Deputy Director Naval Education orada güzel işlerde görev yaptı. Merhum Mesuf tahsil görüşünde deniz kuvvetlerinin yeni okulu ve fakülte açmak için plan yapmak nasip oldu. Bahriye Deniz Üniversitesi harmak için temel görev yaptı. Pakistan'ın Bahriye Denizi'nden emekli ayrıldıktan sonra Kanada'ya gittik ve bir sene vakf-ı arzi yaptı. Toronto'da Mission House'da ve ondan sonra vakıf retirement'den sonra emeklilikten sonra Hazreti 4. Halife kabul etti ve onun hizmetleri 28 seneye kadar uzadı. Cemaat hizmetlerini Private Secretary, Caidat Secretary, Riştanata Addition Secretary, Mission House ve Muamin Homeopathic Klinik olarak görev yaptı. Merhum çok munkasirul mizac, alçak gönüllü, herkesiyle şefkat gösteren, namaza bağlı olan, hilafeti seven ve aşk derecesinde seven, vakfettikten sonra her saniyesini cemaat hizmetinde geçirmeye çalıştı. Geçen bir yıl sonra hastaydı fakat her ne zaman iyileşirse hemen merkeze gelirdi ve son ana kadar din hizmetinde meşgul oldu. Bıraktığı karısı ve 3 oğlu vardı. Allah-u Teala hepsine onun merhumen mağfiret eylesin ve onun iyiliklerini cari etsin evladında dahi. Onun gelini Nusret Hanım diyor ki çok şefik, çok iyi bir insanıydı. İmanlı bir şekilde vakfı yaptı. İdeal bir kocaydı, babaydı. Ölümden önce çocuklarına nasihat etti ki cemaat ve Allah ile alaka kurun ve namazları hiç kaçırmayın. Ve hayatı boyunca teheccüd ve namazları eda etti. İkinci cenaze Muhterema Şahina Kamer Hanım, Kamer Ahmet Şefik, Nazarat-ı Uliya'nın şoförüdür. Şahina Kamer ve onun oğlu Aziz Samar Ahmet Kamer 12 Kasım 20 bir kazada vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Vefat zamanında 38 yaşındaydı bu bayan ve Samer Ahmet Kamer 17 yaşındaydı. Şahina Kamer kocası ve 2 oğul ve bir kız dışında 3 kardeş bırakmıştır. Kızı Şahina Kamer diyor ki benim annem iyi bir bayanıydı. Daima iyilikleri nasihat ederdi bana. Kendisi daima iyilik yapardı. Her konuda benim iyi dostum idi. Derdi ki maşallah cemaatin işlerini çok severdi. Her şey bana söylerdi. İkincisi beyan etti ki cemaat işlerini çok severdi.
hizmet için daima hazır olurdu. Az talimata rağmen kocası da yazmıştır. Evine hakim oldu ve çocuklarına güzel terbiye verdi. Sonra oğlunun zikri var. Samar Ahmed Kamer. Kamer Ahmed Şefik'in oğlu. Annesiyle birlikte vefat etti kazada. Talim-i İslam Kolej'de birinci senenin öğrencisiydi. Fakültede ve Allah-u Teala'nın lütfuyla iyiydi derste. Görevlerde coşkuyla katılırdı. Cemaat işlerinde çok faal idi. Her ne zaman isterse zaim tarafından her şeyi bırakıp giderdi. Bazen babası diyor ki 3-4 gün için ben yolda kalırdım. Derdi ki baba ben eve hakim bakacağım. Siz kendi görevinizi yapın. Gerçekten öyleydi. Çok sorumlu duyan bir çocuk idi. Samar Ahmed Kamer'in ablası Samrin diyor ki benim kardeşim iyiydi. Hiç öfkelenmezdi. Ben eğer azarlarsam asla öfkelenmezdi. Ve asla kırılmazdı. Kardeşlerini çok severdi. Bütün herkes aynısını yazmıştır. Allah-u Teala merhume mağfiret eylesin. Ve bütün bu aileye sabır ve hafıza versin. Çocuklara ve babalarına dahi. Onun bir oğlu vefat etti. Karısı dahi vefat etti. Ondan sonraki cenaze Seyyida Afzal Khokhar'ın cenazesidir. Aliye Muhammed Afzal Khokhar şehidin karısı. Aşraf Mahmud Khokhar'ın şehidin annesiydi. Kocası ve oğulları şehit oldular. 12 Kasım günü Kanada'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kocasının şehadet arasında zor durumda kaldı. Her zorluk sabır ve hafıza ile göğüs gerdi. Vakar ile hayat geçirdi. Hiçbir zaman şikayet etmedi. 3 kızı evlendirdi. Birkaç sene önce bir genç bir oğul Asif Mahmud Khokhar birdenbire öldü. Bu seferinde dahi sabır gösterdi. Bütün akrabalarını seven birisiydi. Misafirperver, fakirleri seven, yardım eden, hilafete sevgi, cemaat işlerine katılırdı. Bütün hayatı boyunca annesi, babası, şehit kocası ve oğullarına adıyla sadaka verirdi. Annesi Muzaffer Karim ve Sugra Hanım İslam Ahmedi'nin aşıklarından biriydiler. Hazreti Mirza Mecid Ahmed, Mirza Fazlur Rahman East London'ın en ablalarıydı. Mübarek Khokhar'ın gelini Mübarek Siddiqi'nin teyzesiydi. Merhume Musiya'ydı. Bıraktı bir oğul bir Ahmet Khokhar ve 3 kız. Tayyiba Kureyşi, Tahira Macid, Samina Khokhar bırakmıştır. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükselsin ve merhamet eylesin. Çocuklarına dahi annesinin iyiliklerini devam etmeyi nasip eylesin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.